Исраф бохург Ӏарбойн дош ду. Ӏарбийн маттахь цуьнан маьӀне дазо хадор боху маьӀна ду. Шен барамал тӀехвалар боху маьӀне ду. ТӀаккха шариӀатехь цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, дуккха а Ӏелимнаха тайп-тайпана дешнашций дийцина шарӀан терминехь. Иза рицкъангахь, нафкъатехь шен барамал тӀехвалар ду, хьарамчу агӀорра шен хьакъ доцчу, бакъо йоцчу рицкъ хьовзор ду. Шина кепара маьӀна дина цуьнан. Хьанал делахь а, амма барамал, масала, яам яар хьанал дина вай, цунах зе даллал тӀех, исраф деш, дӀакхосса барамехь, дӀакхуссур йолчу кепара кечйина, эрна, юур йолчул сов яьккхина, юха и тишлой, йохклой, телхий, дӀахӀутту, иза исраф ду, иза ца мега. Юуш йолу хӀума, молуш йолу хӀума шен барамал тӀех яьккхина, цунах зе хир долу агӀо нагахь санна лелахь, цунах исраф олу. مجاوزة الحد في الأقوال والأفعال والإنفاق. Ӏелимнахана дешнашкахь а, белхашкахь а, нафкъатехь, юучуьнга-молчуьнгахь тӀехвалар дазо хадор ду аьлла, иза делахь, дукха хьолахь юучун тӀехь, молчун тӀехь, нафкъатехь шен бакъо йоцуш, хьакъ доцчехьа рицкъ хьовзор, масала, малар, къаркъа малар делахь, наркотик, кхерг, кхерг, иза хуьлу. Амма хьанал долуш, барамал тӀех даьлла цунах зе хин долу, вай ма-аллара, масал ма-далладара, яам яар хьанал ду, амма Дела реза воцчу агӀорра, телхар йолуш, дӀакхуссур йолуш, юур йоцуш йолчу кепара, кураллин бараман кхечу хӀуманна эрна и нафкъат а, даьхни хӀаллакдар ду иза. Цу хьокъехь шортта Къуръан чохь Дала аьлла: «كلوا واشربوا ولا تسرفوا». Яа, яа, мала, мала, амма исраф ма де, доза ма хадде боху маьӀна ду, там болчул сов ма довла боху маьӀна. ТӀаккха: «ولا تبذروا تبذيرا». Даьхни хьарам агӀор исраф ма де аьлла Дала Къуръан чохь. «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين». Исраф деш берш, Делан дазонаш хадош, там боцчул сов болуш, хьакъ доцчул сов болуш, шен хьакъ доцуш доцчу, ца мега-магийначу даьхни хьовзош болу нах шайтӀан вежарий бу аьлла. ШайтӀан ваша хилар иза доккха къа хилар боху маьӀна ду, даккхийчу къиношха къа ду иза. Цундела Къуръан чохь иштта тоьшалла ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь шортта даьхкина, церах цхьаъ хӀун ду: «كلوا واشربوا وتصدقوا», яа, яа, мала, мала, сагӀина ло, «في غير مخيلة ولا سرف». Кураллина доцуш, я исраф доцуш. ХӀунда аьлча сагӀина дала волавелча ша-шех воккхуш, дозаллина сагӀа дала тарло боху стаг. Цундела дозаллина, кураллина, моттаргӀина ма ло, исраф ма де даьхни, дозанал ма ха, тӀех ма довла аьлла. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш ду. Юха хьадисехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع». Деа хӀуманах хатталц, къематдийнахь лай ши ког дӀатир ма бац, дехьа-сехьа валийтур вац и Дала диъ хӀума ца хаьттича. «عن عمره فيما أفناه», оьмар мича хӀумангахь яйина хьайн Дала елла йолу хан, хӀун пайда ийцира ахь, хӀун зе дира ахь, хоттур ду вайна елла йолу оьмарах. «وعن علمه فيما عمل», Ӏилманах хӀун дира ахь, мича агӀор Ӏамал йира ахь, цунах хӀун пайда ийцира ахь. ТӀаккха иштта, «وعن ماله», даьхни, «من أين اكتسبه وفيما أنفقه», мичара даьхкина, мича метте хьовзийна хьайн даьхни, цунах барт хоттур бу аьлла. Вайна Дала хьайна хьанал делла долу рицкъ дуй, нафкъат делла-кх хьуна, рицкъ делла-кх хьуна Дала шортонца. Иза Далла ган лаьа вайна тӀехь. И ниӀмат Дала шуна тӀехь ган лаьа аьлла. ТӀаккха шена делла долчу рицкъане терра куралла, мисканийн дегнаш кеглур доцучу кепара, тӀе хӀума йогӀарх, машен хахкарх къа дац. Иштта машен хилар езо, хьайна Дала деллачу рицкъане терра. Амма бакъду, хьашто йоцуша, езий, я хахка, я пайде йоцуша, дӀо цхьа наггахь бен араяьккха йиш йоцуш, цхьа миллионаш тӀех духкуш йолу машенаш, иза уже там боцуш долу хӀумаш ду. Иза мел хьал долуш хилча, иза ниӀмат гучудаккхар дац, иза куралла ю. Иза дозаллина, кураллина лелош хӀумаш ду. Иштта хӀума ца хилчхьана, хьуна хьанал делла шорто йолуш рицкъ делахь, хьайна делла ниӀмат тӀедухарций, тӀаккха тӀехууш йолчу хӀуманций, хохкуш йолчу хӀуманций, нафкъатций, чувоха хӀусамций хьанал ду иза. Амма кураллин дазоне делина иза, тӀаккха хьарам ду. ТӀаккха исраф волу цо.